En Ecos de Historias nos encanta que estés aquí y que seas parte de esta comunidad de ecoescuchas. Agradecemos tu apoyo y te invitamos a compartir nuestras historias con tus amistades para que cada día se sumen más personas a este proyecto. Hoy te presentamos una nueva historia titulada Dracudante, una producción de Ecos de Historias. Iniciamos. En un reino muy lejano, donde las montañas parecían susurrar secretos al amanecer y los bosques respiraban sombras, vivía un rey. Un hombre poderoso, temido y respetado, pero terriblemente solo. Era un monarca extraño, un gobernante que desconfiaba de todos. No disfrutaba de las fiestas, ni del bullicio de la corte, ni del calor humano. Su único afecto verdadero estaba reservado para un ser diminuto y leal, un pequeño perro chihuahua llamado Dracudante. Era curioso verlos juntos. El rey, imponente y distante, caminando con su diminuto compañero por los pasillos del castillo al amanecer. Cada mañana, antes de que saliera el sol, ambos salían a pasear. Nadie más tenía permitido acompañarlos. Decían que esos eran los únicos momentos en que el monarca sonreía. Lo que pocos sabían era que aquel rey descendía de una antigua línea de monarcas marcada por un secreto oscuro. Un linaje que se decía emparentado con el mismísimo conde Drácula. Aunque el rey no creía en supersticiones, había algo en sus ojos, una sombra antigua, un brillo rojo fugaz, que hacía dudar a cualquiera. Dracudante era su refugio. Pequeño, valiente y de mirada profunda, parecía entenderlo como ningún humano podía. Pero con el paso del tiempo, el rey empezó a notar algo inquietante. En las noches de tormenta, cuando los truenos rugían y el viento golpeaba las ventanas, Dracudante se ponía nervioso. Miraba hacia el cielo, gemía bajito y luego lanzaba un aullido que helaba el alma. Y sin explicación, desaparecía. Siempre regresaba al amanecer, empapado, con la mirada más viva que nunca y una calma extraña, casi sobrenatural. El rey, entre asustado y curioso, decidió una noche seguirlo. Vestido con una capa negra, esperó a que las campanas del reloj marcaran la medianoche. El cielo se abrió en un estallido de relámpagos y Dracudante corrió hacia el bosque, cruzando el puente de piedra que llevaba a las ruinas del viejo monasterio. El rey lo siguió a distancia, tratando de no perderlo. Hasta que lo vio detenerse frente a un espejo roto, cubierto de polvo y hojas. La luz de la luna cayó sobre él y entonces el aire cambió. La silueta del pequeño perro comenzó a alargarse, su sombra se levantó del suelo, y sus ojos brillaron con un rojo intenso. Los truenos retumbaron como tambores del infierno. Dracudante levantó el hocico, aulló una vez más, y se transformó. Sus orejas se agudizaron, sus colmillos crecieron, y un par de alas negras se abrieron en su espalda. El rey cayó de rodillas, sin creer lo que veía. No era un monstruo. Era su pequeño amigo, convertido en una criatura inmortal. La sangre del linaje había pasado también a su leal compañero. Dracudante era heredero del antiguo pacto de los Drácula. Un guardián de la noche condenado a existir entre dos mundos, la ternura de su corazón y la oscuridad de su destino. Desde esa noche, el rey jamás volvió a ser el mismo. De día, seguía siendo el soberano duro y severo que todos conocían. Pero en las madrugadas, cuando el castillo dormía, abría las ventanas de su torre y susurraba el nombre de su mascota al viento. A lo lejos, una sombra se deslizaba sobre los tejados, con ojos rojos que brillaban como brasas. Dracudante no se había ido. Solo cumplía su destino. A veces bebía la sangre de murciélagos o de animales salvajes, pero nunca hacía daño a los inocentes. De algún modo, su corazón seguía siendo el de aquel pequeño perro fiel que solo deseaba proteger a su amo. Los aldeanos, sin entender, comenzaron a temerlo y a venerarlo al mismo tiempo. Decían que si alguien se perdía en el bosque, una figura diminuta lo acompañaba hasta casa. Que si un niño lloraba de miedo por la tormenta,
el eco de un aullido lo hacía dormir tranquilo. Con los años, el rey no olvidó muchas cosas. Los rostros envejecieron, los castillos se cubrieron de hiedra y el nombre del rey se borró de los libros. Pero entre los cuentos contados al calor del fuego, todavía se habla de él. De un pequeño perro de mirada roja, capa oscura y colmillos relucientes. El guardián de la luna. El protector de los inocentes. El vampiro más tierno que haya existido. Dracudante. El único que amó tanto a su amo, que decidió quedarse a su lado, incluso más allá del tiempo y de la muerte. Ecos de historias, porque incluso en la oscuridad, cada voz deja huella. Te esperamos en la próxima historia.